Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 12 Zanvye. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. Tanto dan bilten, i annan Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, ki'n met lanfaz lo lentegrite ek kredibilite dan son diskour pour reouvertir Lakour Siprenm ozordi. Biro Statistik pou apartir le 19 Zanvye konmans en survey nasyonal lo lafors travayer. Komisyon Lanket lo sa devlopman zil lo zil Assomption in konmans ekout levidans bann temwen ozordi. Touzour dan bilten, Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman in donn detay lo lasistans pour 13yenm mwan saler pour bann pti biznes. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Mentenir en o nivo entegrite ek kredibilite dan lenstitisyon zidisyer i enportan pour kapab ganny konfyans pep Seselwa. Sa i parmi bann deklarasyon ki Sef Ziz Ronnie Govinden in fer dan son diskour ki'n form parti seremoni pour mark reouvertir Lakour Siprenm ozordi. Seremoni kot Palais de Justice, Île du Port, ti konmans avek lenspeksyon gard doner par Sef Ziz Govinden, kot i ti osi akey bann ziz, avoka e lezot manm zidisyer. Apre, bann envite ti rasanble dan Lakour Siprenm nimero 1, kot la Sef Ziz ti delivre son diskour, kot parmi bann pwen in koz lo lentegrite ek kredibilite dan sa lenstitisyon. Mentenir en o nivo entegrite e kredibilite dan nou lenstitisyon i enportan pour kapab ganny konfyans nou nasyon. En keksoz ki nou bezwen kontinyen mentenir pour nou kredibilite konstitisyonnel. Nou bezwen fer plis pour kontinyelman amelyor nou zimaz e nou kredibilite. Akoz nou pa kapab ganny ranplase dan nou pozisyon par en desizyon politik e elektoral, lepep Seselwa i bezwen annan plis konfyans e konfyans kontinyel e total avek nou. Alors, i enportan ki nou kontinyen donn zot konfyans par mentenir en o standar entegrite. Sef Ziz in osi adres size servis ki zidisyer i ofer sitwayen, tel ki Legal Aid, kot zot ganny en avoka pour reprezant zot akoz zot napa sa mwayen pour peye. Nou pou kontinyen avek nou demars pour ranforsi teknolozi pour akse avek lazistis. De, nou pou kontinyen devlope, moderniz nou sistenm Legal Aid pour fer ki sa ki merit sa servis legal i gannyen lo en nivo ki o, anmenmtan ki bann avoka ki donn sa servis i ganny en konpansasyon ki al avek sa servis. Sa i bezwen en revizyon lalwa Legal Aid Act pour nou bann sitwayen ki vreman bezwen reprezantasyon legal gratwit ou pli afordab, i gannyen e zot ganny li dan en fason ki zis, efikas e lo bon kalite. Disiplin konsernan avoka, apre ki kliyan in vin fer konplent, i en lot size ki Sef Ziz in adrese dan son diskour. Bann avoka, zot bann zofisye Lakour, e alor zot ganny disiplinen par Lakour Siprenm. Pour lannen pase, ti annan 23 konplent kont bann avoka ki ti pe ganny ekoute devan Konsey Zidisyer ki disiplin bann avoka. Apre ki en konplent in fer avek sa konsey, en avoka i annan drwa right to fair hearing e toulede parti ganny ekoute. Lannen pase, Lakour Siprenm ti pran aksyon disipliner kont kat avoka ki ti bezwen pey diferan lamann pour diferan lofans disipliner. Set konplent in ganny fayle e zot ankor pe ganny ekoute. Nou ekspekte en o nivo standar kondwit pour nou avoka isi Sesel. E nou pou kontinyen pran aksyon neseser kan i fodre kont bann avoka ki pa obeir zot kod kondwit. Mon osi felisit bann avoka ki kit en o valer etik dan zot profesyon. Sa seremoni louvertir ti termin avek en resepsyon kot Sef Ziz, akonpannyen par Sef Mazistra Brigitte Confait, Prezidan Lakour Dapel Anthony Fernando e Rezistrar Lakour Siprenm Juliana Estico, ti koup gato. E Sef Ziz Govinden in osi eksprim satisfaksyon zidisyer avek deroulman eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal ki ti fer an Oktob lannen pase. Oktob lannen pase, Seselwa ti egzers son drwa pour vote e partisip dan gouvernman anba Lartik 24 nou Konstitisyon. Rezilta sa prosesis konstitisyonnel in anmenn sanzman dan nou sistenm gouvernman, dan brans legzekitif e dan brans lezislatif nou pei, ki'n aport en nouvo gouvernman e gouvernman avan in al dan lopozisyon. Zidisyer i satisfe dan son globalite dan lafason ki sa prosesis in deroule dan lape e san vyolans. En siny ki montre matirite nou demokrasi e evolisyon laklas politik isi Sesel. I kler pour nou ki sa sistenm gouvernans demokratik kree par nou Konstitisyon i le sel sistenm ki pou kapab anmenn stabilite e prosperite pour nou nasyon. E parey tradisyon tou le lannen, reouvertir Lakour Siprem in konmans avek en servis relizye ki'n fer kot Katedral Immaculée Conception bomaten, kot manm piblik in osi kapab asiste. Servis in konmans avek seremoni kot tou bann ziz dan zot labiyman, bann avoka e lezot travayer Lakour Siprem in antre dan legliz. Sa servis i ofer en moman refleksyon e linite ki anmenn ansanm bann zofisye zidisyer, profesyonnel legal e bann dirizan nasyonal, la ki zidisyer pe rod gidans e bi pour sa nouvo lannen. Se Konsey Enterrelizye ki'n anim sa servis. Thou shalt see with thine own eyes, and not through the eyes of others. Dan son lomeli ki'n baze lo Levanzil Matye 21, vers 23 a 27, Levek Elizabeth in refer a sa moman kot lotorite Zezi ti ganny met an kestyon par bann dirizan Zwif letan i ti pe prese dan tanp. Kot la i ti demann zot en kestyon lo si minister Zan Batis ti sorti kot Bondye oubyen kot zonm. For a moment, the Jewish chief priests and elders were silent. Then they gave the lamest of all answers in the Holy Scriptures. They said, "We do not know." If ever man stood self-condemned, at that moment they did. They ought to have known. It was part of the duty of the Sanhedrin, of which they were members, to distinguish between true and false prophets. And they were saying that they were unable to make that distinction. Their dilemma drove them into a shameful self-humiliation. They could not justify that they were upholding the rule of law with integrity. The deliberately assumed ignorance of fear, the cowardly silence of convenience or practicality are shameful things. If a person knows the truth, he is under obligation to tell it, though the heavens should fall. In the context of upholding the rule of law with integrity, Saint Paul wrote to the church in Corinthians and said, "But we have renounced disgraceful, underhanded ways. We refuse to practice cunning or to tamper with God's word. But by the testament of the truth, we would commend ourselves to everyone's conscience in the sight of God." Sa servis ti fini avek laprosesyon sorti kot Katedral Immaculée Conception, an pasan par Lari Albert ziska kot Lorloz, e la zot ti pran semen Laveni Lendepandans, kot apre laprosesyon ti disperse. Apartir le 19 Zanvye, Biro Statistik pou konmans survey nasyonal lo lafors travayer. Bann dimoun ki pou ranmas lenformasyon kot bann lakour pe swiv en sesyon formasyon 3 zour pou ganny gidans lo fason pou ranmas lenformasyon. Formasyon pe fer kot Sant Baha'i Bel Air. Statistisyen senior Tania Popono in dir ki lenformasyon sa lo lafors travayer i tre enportan akoz i annan diferan lazans ki servi sa lenformasyon. I ganny servi by diferan sekter. En legzanp parey Fon Pansyon, ler i pe fer son actuary, i pe get soutenabilite Fon Pansyon. Nou bezwen track the unemployment rate. Enn bann requirements from IMF i pour nou prodwi the unemployment rate. E tou le quarter nou bezwen prodwi sa rate. E osi Minister Lanplwa i bezwen closely monitor bann dimoun, louvraz zot pe rode pour get okenn bann lasistans ki kapab ed zot. Nou bann data collectors zot ganny assign dan bann diferan distrik. E dan sa bann distrik i annan bann areas ki ganny selekte, e then nou selekte bann lakour. So, bann data collectors zot pou annan zot en badge from NBS avek en vest ki pou ekrir NBS deryer lo la. E zot pou vin kot lakour, zot sipoze fer the interview using a tablet. Si sa bann dimoun kot lakour pa la, normalman zot kit en callback slip ek zot kontak lo la pour sa lakour call zot back. E mon pou dir ki nou pe apel bann lakour pour korpore avek nou bann data collectors. Lenformasyon ki nou anmase i reste konfidansyel e i ganny pibliye, ganny servi, nou met li ansanm, savedir nou aggregate li pour nou prodwi nou bann statistics. Ziz Mathilda Twomey i sel komisyoner lo sa komisyon lanket konsernan sa devlopman lotel lo zil Assomption e in konmans ekout bann levidans bann temwen ozordi. Ziz Twomey in detay plan sa komisyon pour premye parti ekout levidans. Nou ava rapel ki se Prezidan Patrick Herminie ki'n demann pour kreasyon sa komisyon. Se ozordi 8h30 bomaten, le 12 Zanvye 2026, ki komisyon lanket lo bann zafer Assomption in konmans ekout bann levidans. Sa in zofisye sorti kot Rezistrar, zofisye sorti kot Lotorite Plan e osi envestiser ki li i pou donn bann levidans atraver internet. Pour fer rapel, se ansyen Sef Ziz Lakour Siprenm e Ziz kot Lakour Dapel Mathilda Twomey ki le sel komisyoner lo sa komisyon pour fer lanket lo bann zafer ki'n deroule lo zil Assomption. Nou le zis kominik avek lapres, avek tou manm piblik, ki sa semenn nou pou konsantre lo sa bay li menm, son legalite, lo sa soubay, son legalite osi, e osi lo bann keksoz ki annan pour fer avek sirkonstans bann license, bann approval, tou kalite keksoz ki'n ganny gannyen pour devlopman Assomption ki konsern lanvironnman. Nou pe konsantre lo sa de size, legalite sa bay e bann keksoz ki konsernen avek bann kondisyon pour sa devlopman ganny fer, ki annan serten kondisyon pour li swiv. Premye temwen devan sa komisyon in Fred Hoareau, ki Depite Rezistrar Zeneral. Bann kestyon in santre otour bay ki IDC ti'n gannyen avek gouvernman Sesel lo zil Assomption pour 99 an an 1993. Renouvleman sa bay an 2024 pour en lot term 99 an e soubay kot envestiser dan sa lotel, lakonpannyen Ocean Breeze, ti gannyen avek IDC pour 70 an. La in osi annan mansyon lo lanrezistreman plizyer antite, tel ki IDC li menm, GICC, ki lakonpannyen konstriksyon anba IDC, Atom Engineering, ki'n enplike dan sa proze, e lakonpannyen Ocean Breeze li menm. The shareholders are Seabreeze Holding Limited, represented by Mr. Abid Mahmood Hassan Butt, and Asset Real Estate Development, represented by Abid Mahmood Hassan. And those two shareholders are international companies, they are not registered in Seychelles? Both are not registered in Seychelles, no. Have they filed any financial returns yet? They haven't, because they just incorporated. Pour swiv, in Sef Egzekitif Lotorite Plan, Angela Servina. In dekrir rol Lotorite Plan an gro e rol dan devlopman sa lotel lo zil Assomption. Manmzel Servina in dir ki sete Glenny Savy, Sef Egzekitif IDC sa lepok, ki ti apros li pour sa proze, e pli tar sete Atom Engineering anba gidans Michel Savy, garson Glenny Savy, ki ti prezant plan sa proze avek Bord Lotorite Plan. Manmzel Servina i dir ki santiman o komansman sete ki sa proze i kapab tro gro. Me apre vizit lo sa zil, zot in vwar ki tou keksoz i kapab mars byen si tou prosedir i ganny swiv. Lo kestyon Ziz Toumi, Manmzel Servina i dir ki Lotorite Plan in mentenir son lentegrite, menm si serten presyon pour keksoz al pli vit sorti kot envestiser. Mr. Cyril Bonhomme had taken over as CEO. Yeah. They just wanted to know if we could speed up the plans. Yeah, that's what I wanted to ask you. Yeah. So I told them we have to go through the processes. So, in your engagement with both their representatives and with themselves, did you find them pushy? Did you find them difficult? How did you find them? Sometimes they were a bit pushy, but we stood our ground all the time. They really wanted to expedite the process. Yes, that's it. But I always advise them. So their representative was IDC? Yes. So IDC also was being a bit pushy? Sometimes, yes. Yeah. You know, because there was maybe this plan they wanted approved, this to move on to another. But we always advised them that we had to do everything in order before we could proceed. But we did not get in many major issues or no. In osi annan reprezantan bann envestiser ki'n donn levidans atraver internet apartir kot zot ete Qatar. Zot levidans, e pour tou sa ki deside donn levidans an piblik me atraver internet, pou afise lo sit web sa komisyon. I ekspekte annan 17 temwen pour premye bout sa legzersis paret devan komisyon pour donn levidans. E SBC pe get dan posibilite pour transmet bann sesyon sa komisyon an direk. Si tou i al byen, sa pou konmanse demen apartir 9 er bomaten lo SBC 3. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in dir i konsernen apre ki lord ti ganny donnen pour son bann gardkor retourn zot zarm personnel. Dapre en kominike lapres sorti kot Msye Ramkalawan, zot ti resevwar sa lord ozordi sorti kot Lafors Defans Sesel ki ti donn lenstriksyon tou son bann gardkor pour retourn zot zarm kot headquarters SDF. Zot in enplimant sa lord ozordi menm. Msye Ramkalawan i dir sa desizyon i al kont lalwa ki egziste. I fer resorti ki dapre lalwa, en ansyen prezidan i annan drwa kat zofisye sekirite a tou moman. I fer remarke ki istorikman, tou bann ansyen prezidan Sesel in ganny fourni avek bann sekirite arme. Ansyen prezidan ti osi fer rapel ki pandan son letan dan lofis, i ti asire ki ansyen prezidan Danny Faure ek James Michel, toulede ti resevwar bann gardkor arme apre ki zot in kit lofis anliny avek pratik etabli. In aprezan demann Prezidan Herminie pour azir dan en fason rezonab, pardon, pour respekte bann kourtwazi ki'n ganny donnen avek bann ansyen prezidan e pour evit bann aksyon ki i dir i kapab denigre bann ansyen detanter pli o lofis dan pei. Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman in ofisyelman lans sa progranm lasistans pour 13yenm mwan saler pour bann pti biznes. Bann biznes i kapab aprezan fer zot laplikasyon avek Minister Finans lo sa ladres. Minister i dir ki i konsyan ki bann pti biznes i kapab ganny difikilte pour enplimant bann mezir, etandonnen ki zot kapab fer fas avek kontrent finansyel. E pour realiz sa progranm, gouvernman i dir ki i pe met dekote 5 milyon roupi dan Bidze 2026 pour kapab pey 50 poursan 13 mwan saler. Sa progranm i aplikab selman pour sa ki apel mikro-biznes e bann pti biznes tel parey defini dan lalwa Enterprise Seychelles Agency. Pour kalifye, en biznes i bezwen annan en sif dafer oubyen en reveni anyel pa plis ki 10 milyon roupi dan dernyen lannen finansyel. Mikro-biznes, reveni ziska 2 milyon roupi e pa plis ki de travayer. Pti biznes, reveni 10 milyon roupi e pa plis ki 15 travayer. biznes i bezwen annan en nimero idantifikasyon taks TIN ki valid e prodwir en sertifika clearance tax konform avek lalwa travay e napa okenn kontravansyon ki an sispans. I fodre montre laprev ki biznes i pe fonksyonnen, enkli annan en sistenm performance appraisal an plas an 2025, prodwir rikord payroll pour 2024 e 2025. Lezot kondisyon, sa let gouvernman i pa otomatik, biznes i bezwen montre ki peyman 13yenm mwan saler an antye pou kree difikilte finansyel pour zot. Pour fer sa, bann biznes i bezwen soumet deklarasyon cash flow pour Novanm e Desanm 2025, en cash flow ki'n prozete pour Zanvye 2026, e tou statement labank biznes pour mwan Desanm 2025. Net. Lo kote spor, dan volleyball, lekip City Ladies i kontinyen lose son bon form dan Lig Fanm Premye Divizyon sa sezon. Sanmdi, dan zot premye match pour sa lannen, zot fer viktwar lo Premium Cobras Ladies par 3 set lo 1 kot Palais des Sports. En reportaz Yuri Buka. Dan sa rankont, City Ladies, ki enn bann lekip ki'n domin volleyball fanm dan sa bann dernyen lannen, ti pe rankontre Premium Cobra Ladies dan zot premye match lig pour lannen 2026. Match ti ase balanse lo boner, me se City Ladies ki ti devan lo pwen lo sa blok, la zot fer skor vin 5 lo 3. Sa lekip an nwar ti kontinyen domin Cobras, ki ou a krwar pa ti ankor antre dan zwe dan sa set, la dousman dousman City Ladies ti ouver lekar skor lo zot. Me Cobras ti sey reantre en pe dan zwe, kot la zot ti pe fer konter en pe pwen, me City Ladies avek zot bann defans e latak osi, ti pe fer sir zot reste devan lo skor, lo latak Angelica Adeline i fer skor vin 19 lo 15. Zoli blok par Samantha Finesse i fer son lekip vin pli pre ek set point, e ti lo sa aksyon ki City Ladies i met en lafen ek sa premye set, lo skor 25-17. Dan dezyenm set, City Ladies i konmans devan lo skor kot la sirman dan lespri se ranport sa set, e lo sa zoli servis par Hilary Norris, skor i vin 4 lo 2. Me Premium Cobra Ladies ti sorti for dan sa dezyenm set, kot la zot latak ti pe marse e zot ti pe fer mwens fot konpare avek set oparavan. La sa lekip ti ale pour egaliz skor 5 partou e menm pas devan lo skor, ler latak Katrina Simon i pase dan blok, skor i li 7 lo 5 pour Cobras. Cobras ti met City anba kontrol, kot la zot ti ouver lekar skor lo sa lekip, avek bi ranport sa set e met match egal. Petrina Victor lo latak osi ti pe fer pwen konte, la skor i vin 19 lo 16 pour sa lekip. City Ladies ti osi pe fer bokou fot ki ti pe kout zot ser dan sa set. Me zot pa ti les lebra tonbe, zot ti lager pour retourn dan zwe, lo sa zoli servis byen flote par Camilla Francourt, i redwir skor par zis 1 pwen pour vin 22 lo 23. Me Cobras ti fer sir ki zot pa les sa set sap zot, zot reste konsantre e ale pour ranport sa dezyenm set, 25 lo 23, e met match egal en set partou. Dan trwazyenm set, zafer ti ase balanse ant le de lekip, tanzantan skor ti vin egal, lo skor 3 partou, 4 partou, e ler ki ti annan sa mankman kominikasyon dan kan City Ladies, match ti revin egal 9 partou. City Ladies ti repran lavans e zot pa ti vir deryer apre sa, kot la zot ti reste devan lo skor, lo zoli servis tape par Hillary, i kontinyen ed son lekip agrandi skor. Blok City Ladies osi ti pe marse, zis parey la zot fer konte. Cobras ti sey retourn dan zwe, me City Ladies ti met zot byen anba kontrol e zot ti ale pour ranport sa trwazyenm set, 25 lo 17, pour fer sa match vin 2 set lo 1. Dan katriyenm set, City Ladies ti sorti ek plis sa determinasyon boner, kot la zot ti ouver lekar pwen lo Cobras, lo latak zwer City Ladies Hillary, skor i vin 9 lo 2. Taina osi atake e fer konte, me Cobras ki pa ti anvi sa match termin la, ti reantre dan zwe e konmans koste pwen avek City Ladies. Lo latak Vanita Rose, skor i li 19 lo 21, touzour dan lavans City Ladies. La sa lekip Premium Cobras ti reisi sirmont pwen e lo sa blok zot ti egaliz skor 22 partou e menm pran lavans 24 lo 23. City Ladies ti reisi egaliz skor 24 partou. La bann zwer anba gidans lantrener Julien Onésime ti annan sa pti bout an plis, lo blok Hillary, zot pran sa set 26 lo 24 pour ranport sa match 3 set lo 1. Well, ozordi travay se zis win sa match. Nou annan en pe issues, senk sis nou bann zwer pa la. So, i en pe difisil pour nou. So, nou'n bout sanz enn de pozisyon kot nou'n kapab win sa match. I vreman byen. Yeah, nou'n koze dan lig, lig fodre ou serye, akoz lig si ou konmans perdi 7, konmans perdi pwen, i difisil ler se bann dernyen, dernyen match. So, nou lapros dan lig se vreman serye. Mon pe zis demande ki tou dimoun i met disiplin dan lekor e i konsyan pour dir dan lig i pa fasil. So, ansanm ek nou bann zwer, si nou annan disiplin, nou konnen letan nou annan match, so mon krwar nou pou fer. Nou ti annan en kondisyon 4 kont 4, nou ti vreman o. Me apre sa, sa festivite in vini, nou pa'n vreman train, letan i ete. E nou pa'n vreman kapab met tim ansanm, ou konpran? Me selman, i pa en leskiz, mon sipoze mon prononse ti parey, me selman i zis sa lentansyon, tim ki vin avek, apre en break, sa ki vin avek en pli bon lanvi, mon krwar sa diferans. E menm si ou get City, i pa dir volleyball ki nou konnen kapab zwe. E i malere, ou premye match lig, apre en break, i koumsa, me selman, it is what it is, my friend. Dan beach soccer, lekip Equator i reste san en defet apre ki zot bat lekip Glacis 9 gol lo 3. Nou zournalis Hashim Changbentiv i pas lo bann pwen for sa rankont dan sa reportaz. Se Equator de Noir ki skor premye gol atraver Remy, selman 21 segonn dan sa rankont kont lekip Glacis. Me 3 minit apre, zwer Glacis, Omar, i bat keeper Bouchereau dan gol, letan i egalize ek en gol latet. Me parey labitid, sa sport, se ki gol i kapab vin enn deryer lot. Gabriel i skor pour met Equator devan ankor en fwa, ek sa enn spektakiler. 2 lo 1 pa ti dernyen parol premye tyer. Dernyen minit sa kar, Omar i skor son dezyenm gol pour met match 2 gol partou. Dezyenm tyer match, sirman bann lantrener fini pas zot lenstriksyon. Selman 2 minit dan sa tyer, Terence Amad i met Equator devan, 3 lo 2, ek latet, asiste par Bouchereau. Zenn zwer Equator, Lionel Bibi, li osi i met son non lo lalis scorer, apre i swiv zwe byen, i met boul dan file, apre i reakte lo en dezyenm boul, skor 4 lo 2 ek 7 minit 43 segonn pour sa dezyenm tyer terminen. 39 segonn apre gol Bibi, zwer Glacis Ryan Esparon i deklar en long porte ki ti le desir lasenn gol Equator pour skor li 4 lo 3 apre en free kick. 4 minit pour fini son kar, Amad i sok keeper Glacis ankor en fwa avek en gol latet, la lekar i agrandi 5 lo 3. Gabriel i war son dezyenm gol, Bouchereau i swiv son mouvman trankil, i met boul anba keeper Glacis, Paul Bristol, match ti aprezan 6 lo 3. Pour dernyen kar match, keksoz pa sanz bokou pour Equator, me Glacis pa ti arive skor ankor. 7 minit pour match fini, Terence Amad i konplet son hat-trick, de gol latet, e son trwazyenm ti enn akrobatik. Ek 7 gol lo 3, Equator i dir sa 7 gol pa ase pour zot. Bouchereau i tat delo ek son lesey gol pour gol ki tap lo bar, ankor Bibi i swiv zwe e i skor son dezyenm gol ki osi wityenm gol pour son lekip. Apard ki Amad, son koekipye osi, Den Gabriel osi i konplet son hat-trick, 3 minit pour souflet final, skor 9 lo 3, Equator i asir zot viktwar lo lekip Glacis. Nou en tim ki annan leksperyans, so donn nou en pe letan. Masin pa ankor ti start byen, masin ti ankor fre konmsi. Ou konnen pour dir ladiferans gol pour zwe gran rol lo finisyon. E la ki mannyer zot pou tackle bann lot match ki pe vini? Well, la, mon krwar nou pou kontinyen parey nou pe zwe pour le moman, pou kontinyen train, pou adapte enn de pti keksoz. Sa leksperyans ki nou annan, mon krwar i pou zwe dan nou faver en bon pe. Apre, lo nivo larestan tim, i annan zis nou avek en lot tim ki'n pa ankor ganny bate. So, ler nou pou fer en head to head, la nou pou konnen lekel pou pas devan lekel, oubyen si sa lot tim i drop points, oubyen nou menm, be selman, mannyer mon war, mannyer nou pe perform, mannyer nou pe zwe, mon krwar, wi, nou lo bon semen pour ariv kot sa lakoup. In byen pase akoz laplipar nou bann zwer ki nou'n gannyen ozordi, i premye fwa zot mont lo laplenn beach soccer pour zot zwe. E ler nou sorti la, nou pe travay avek zot pour zot kapab vin pli bon e pli konsantre e annan en bon stratezi zwe osi. Nou aprezan lo bann fixtures dan foutbol demen, bann aksyon dan kad konpetisyon SFF Cup i demare 6h30 lo Stad Linite. I annan PLMS ki pou fer fas kont Rovers. E vwala, spor in anmenn nou alafen sa bilten. En plezir pour mwan prezant sa bilten. Dan ankor en pti moman, zot a kapab swiv meteo. Bonn kontinyasyon pour swiv lezot progranm lo SBC. Pas en sware agreab. Bonswar.